Arfininngormat maani tassa katersortarfimmi Aasiaat nipaata aaqqissuussaanik ilaqutariinnut sammisaqartitsisoqarpoq. Ukioq manna peqatigiiffik Aasiaat nipaat ukiuni 35-nngortorsiornissaanut atatillugu ilaqutariinnut sammisaqartitsineq siullerpaamik ingerlappaat. Peqatigiiffillu 20-t missaannik ilaasortaqarluni. Pilersaaruteqarpugut ukiup naallugu assigiinngitsunik aaqqissuussinissamut. Taanna ukiut 35-nngortorsiornissarput taanna malunnartinniarlugu ukioq manna. Naak ukiut 35-nngortorsiornissarput aatsaat novembarimi pisussaagaluartoq. Kisianni imaattoriga. Tassa taanna malunnartinniarlugu aallartereerpugut. Aasiaat nipaat peqatigiiffiuvoq erinarsoqatigiittartut. Erinnanik taallanillu tammatsaaliinissaq aammalu erinarsornermik nuannarisallit ataatsimoorfeqarnissaat siunertaralugu aallarnisarneqarnikuuvoq. Pilersaarutillu ikinngillat. Tusarnaartitsinerit taama tamakkukujuppassuit upernarsiornerit arlaliupput. Nakkartippiuk? Qasseriarlugu misilillugu. Ikattuut. Nalunaaq. Ullormi tassani innuttaasut 30 missaanniittut peqataapput. Aasiaat nipaanni siulittaasup Hansip ilaqutariinnut sammisaqartitsineq ataatsimut isigalugu kusanartumik naammassilluartutut oqaatigaa naak inussivallaanngikkaluarlutik. Kisianni pilersaarut piviusunngorpoq. Tassa naajartulerpoq taanna tulluusimaarutiga. Imeruersaatinik aammalu tamulungassanik tuniniaasoqarpoq. Ukua massakkut tuniniagassat ilaasortat namminneq pilliutigivaat maani ullormi tuniniagassatut. Taakku aningaasat iluanaarutit peqatigiiffimmi nakkassapput tamaasa. Ukiup ingerlanerani pilersaarutit ilagaat aamma Byfest. Imigassartaqanngitsumik ilaqutariinnut aamma isaasalerlugu Byfestimi taallugu. Aamma taanna aaqqissuutissavarput. Ukiulli ingerlaneranni aamma allani pilersaaruteqarpugut. Miina Sara Jensen aamma Najaara Gudmundsen ilinniarnertuunngorniarlutik IGUX-imi atuaqatigiipput. Hej. IGUX tassaavoq najugaq imannagu 18-ileereersimasunut ilinniartitaaneq 2019-ip ukialerneraniit aatsaat nunatsinni atulersoq. Ilinniartullu atuaraangamik angerlarsimaffimminniiginnarlutik internettikkoorlugu atuartarput. Assigiinngissutigivaa klassimukartariaqannginnatta angerlarsimaannarluta. Napparsimasoorutta meeraqarluta. Angerlarsimaqatigiinnarsinnaavarput taava uagut Zoomikkoorluta. Internettikkut atuarluta. Iluartorujussuuvoq, Mikisuuteqarluni taamaattuarluni periarfissaq annertunermik. Unammillernarsinnaagaluarpoq EGUX-imi atuarluni taanna kisiminerujussuaq pisarnera eqqarsaatigalugu. Kisianni taamaakkaluartoq sinerissatsinni sumiiffiit assigiinngitsuninngaanneersuugaluarluta ilikkakkanik, ilisimasarilukkanik kammalaatinillu ulikkaaleqqavugut suleqatigilluartakkatsinnik. Najaaqqap siusinnerusukkut 1. G Nuummi aqqusaareersimavaa, marlunnilli meeraqalerami atuarunnaarallarsimavoq, Miinalu GUX-erniarluni qinnuteqarsimagaluarpoq. Tamarmilli EGUX-ernissamut neqeroorfigineqaramik ilinniartitaaneq ukiuni marlunnik sivisussuseqartut ingerlappaat, marluullutillu atuartitsissutit kulturimut tunngassuteqarnerusut sammivigaat. Ilinniartitsisunngorusukkama taava kulturfagitoqqarpara psykologi ilaagami, 2. G aallartinnerani. Kulturilerinerup iluani assigiinngitsunik fageqaratta inuiaqatigiit iluani arlaatigut sullissinissamut siunertaqarpunga. Taava inulerilersinnaanissamut tunngassuteqarsinnaasunik atorfissaqartitsisinnaagama taakkunani fagininngaanniit. Kulturimut sammiveqarnerusumi inuiaqatigiilerineq B, upperisarsiorneq C, tuluttoorneq B, matematik B kiisalu psykologi C pingaarnerullutik atuartitsissutigineqartarput. Fagip aappaa sciencemik taaguuteqarpoq, tassanilu biologi B, kemi C, matematik B, tuluttoorneq B kiisalu psykologi C atuartitsissutigineqartarput. Ilinniagassaqartuaannavippugut. Una studieretningi kulturfag eqqarsaatigalugu sapaatip akunneranut ilinniagassagut ilaanni qulit tungaanoorsinnaasarput. Annertusinnaasarput soorunami, suleriuusissaq ilikkarlugu annertoorujussuartut misiginerunnaartarpoq. Klassimi nalinginnaasumi atuarnermut sanilliullugu internettikkut atuaraangamik sivikinnerusaraluartoq. Michael? Ja? Prøv lige at komme lidt tilbage, det sidste, du har skrevet dernede. Allatulli ilinniagassaqartarlutik Najaara oqarpoq. Suliatik piffissani aalajangersimasuni tunniuttaramikkit. Piffissaq atornarsinnaasarput iluamik paasilluarlugillu nassiukkusukkaanni. Ajunngitsumik tunniussarusukkaanni tassami. Tuaviusukaarnarsinnaasarami nassiussiniarnermi. Ilinniagassanut. Atuaqatigiillu qarasaasiakkut imminnut isigalutik tusarnaarlutillu internettikkut atuaraangamik pinngitsooratik tamarmik peqataasussaapput. Sukangalaartorujussuupput. Piumasaqaataavoq tassa bærbaareerput computererluunniit filmiliuuteeraqarnissaa taavalu ikumanissaa. Ikumanngippat tassa takuneqarsinnaannginnatta ilumut malernaanersugut, peqataanersugut. GUX-ertut nalinginnaasumik ukiuni pingasuni atuartarput EGUX-ertullu ukiuni marluinnarni. Taamaakkaluartorli GUX-it taakku assigiissutigaat ilinniarfinnut qaffasinnerusunut ingerlaqqinnissamut aqqutissiuussisuugamik. Unittooqqasimagaanni periarfissatsialaavoq. Nammineq unittooqqanikuulluni aallartilluni sakkortugaluarluni kisianni sungiukkiartuarlugu ajornarunnaariartorpoq atuarneq. Taava siunnersuutigisinnaavara karakterit qaffatsikkusukkaanni, ingerlaqqikkusukkaanni, innersuutaavoq EGUX-imi atualernissaq. Soorunami periarfissatsialaavoq iluarlunilu. Immaqa isaasalerlugu oqaannarsinnaavunga kiffaanngissuseqarnarnerulaarpoq. Taamaalillutalu sapaatip akunneranut tiimerisartakkagut ilinniartinneqarluta ilinniartitsisuminngaanniit nalinginnaasuminngaanniit sivikinnerummata. Soorunami sivitsortoorullugu kiserliornalaarsinnaasarpoq. Tak for i dag. Tak for i dag. Takuss. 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 Suliffiit inuiaqatigiinnut pingaaruteqarluinnartut ilagaat inulerisutut sullissineq. Uanilu inulerisut ilaat suliffiannut atuarnerup kingorna ornittakkamut pulaarparput. Qaniat. Tassa atuarnerup ornittakkap isaria tamassa iseriarlutit. Fritidsklubbioq atuarnerup kingorna ornittakkat. Taavalu tassa siulliullutik takkuttarput specialklassermiut ulloqeqqata qeqqa. Taava kingorna atuartut nalinginnaasumik atuartut 4. 5. klassit maaniittuutigisarpagut. Tassa sulisut aqannaallaffiat. Taava angalaaruterujuulaassavakkit suut immikkoorutaanersut illorsuup iluani. Aamma qamunga siulliurujaarutta. Aamma Kaangi atisaajartarfiat. Aaku ilannguagut. Aajuna Legotortarfik annikikkaluaqaaq. Meeqqat tassani nuannattaqaat inerisitserujoortarput tassani. Siornatigut ukioqatigiiaat amerlanerit ornittakkamiittarsimagaluartut maanna allamik ornittagartaarnerup kingorna, tassa ornittakkap aappernerata kingorna ukioqatigiiaat aggertartut ikilisinneqarsimapput. Arfineq-pingasuni qulini ukiullit. Taava tassa taakku specialermiut ukiui apeqqutaanngillat. Taava maaniissinnaatitaapput, sinnaatitaaffigivaat maaniissallutik. Stutseqartarput ilai tamaaniittut specialklassit. Taavalu amerlanerit stutseqaratik maaniittarlutik. Aamma assassortarfik, assassortarfittut taasagarput suni tamani inerisitsivik. Meeqqap suiumassusaa apeqqutaalluni. Soorlu immaqa maaniikkami qivik takulaarsinnaavasi meeqqat inerisitarpassui. Atuarfimmi ilinniartitsisut napparsimasimappata paarlatsissaqanngippatalu atuartut ornittakkaminngukaasarput. Maaniittarput ullaarnganiit assigiinngitsualunnik sammisaqartinniartarpagut. Taava aamanna timinut aalatitsiviusinnaasut taasinnaasarput. Meeqqat kaajalukaarluartarput uani bordtennisimi. Soorlu meerarpassuusinnaapput tassani kaajalukaarnerinnarmi. Taava bowlingnut ekspertiupput amerlalaartut. Nuannequtigisarpaat tamanna inersimasuugaluarluta mittataasinnaasarpugut meeqqat ilikkalertorsinnaanerat nuannertaqaat. Unammiuaarneq, nipitulaarneq. Kiffaanngissuseqartarpugut ullut ilaanni nipitulaarluta, nuannaarluta. Ulloqartarpugut aamma soorunami inuunerup ingerlanerani eqqartuilluta. Aamma taanna inittusinnaasarpoq. Qujanartumillu meeqqat ammariartoramik. Siornatigut ikkunnaarlutik, matoqqasuujunnaarlutik, ilakkuminartorujussuusarput maaniittut. Ornittagaq Maniitsormiunit klubbimik taaneqartartoq 1971-imi atulersimasoq inuppassuarnit aqqusarneqareersimavoq. Ilarpassuisalu Kiilerimiittoq Sannavik assigiinngitsorpassuarnik eqqaamasaqarfigilluarsimassavaat. Uggornartumik Sannavik matunneqarnikuugami. Taava kilaaseeqqat atuarfia isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput Sannavik sapaatip akunneranut ataasiarlutaluunniit atortarniarlutigu. Pissutigalugu nukappiaqqat aamma silarsuaat atortittarniassagatsigu makku niviarsiararpaluttut qimalaarlugit nukappiaraannaalaarluta takanani 2 tiiminnguaq atorlugu nammineq sanajumasatik sanasarpaat. Ornittakkamiittartut silap qanoq innera apeqqutaatillugu sammisaqarsinnaasarput. Ukiuunerani maani illorsuup iluaniinneruvugut, iluaniinnerusarpugut, kisianni taamatut kiatikkiartulernerani silap soorlu timmukalaarluta akittatut nuakkunnut arlaannut sujartulaarluta silaannaassartaqaagut. Soorlu meeqqat assigiinnginnermi maani inerisitseriaasia eqqarsaatigalugu, piumaffiginnittarnigut qujanartumik tigulliortaramikku soorlu una igarsuaq qiviarsinnaavat. Niviarsiaqqat marluk isummersuutiminni namminneq qalipatarivaat. Qujanartumillu akuerineqarnikuugama taamatut iliulaarsinnaannginnerput igarsuaq imminut kusassartilaarlugu. Ilaatigut qiasoqartarpoq. Arfininngormammi meeqqat arfinilinniit arfineq-pingasunut ukiulinnut ukununnga tassalu Qaqqaaraliakkunnut timersortarfimmi hockeyernermik isikkamillu arsarnermik unammisoqarmat. Utoqqaat unammisarluni qanoq ippa? Kisianni ataaseriarluta tukertikkama tilliisalaarama. Utoqqaat sakkortuut. Inuk arfineq-pingasunik ukioqarpoq, Iuatalu. Pikkorittukuluupput. Tassalu 70-nik ukiullip Karen Motzfeldtip ernuttat arfineq-marluusut nukarlersaraat. Tamanna tunngavigalugu Karen isumassarsisimavoq. Akerarali unammillimmik misilikkusuttarsimagakku. Taava eqqarsaatigaara qanoq nuannertigissavat uku nukarliit arsaqataat unammeqattaarlutik arpaqattaarniassuugut. Tassa taanna isuma eqquuppara. Inuulli Iiuni arsaqatigigamiuk torragisimaqaa. Taava oqarfiginikuugaanga Iiupaju. Måleqattaalerama oqarfigaanga Iiupajuk. Nukarliit taama oqarfiginikuugaanga. Meeqqallu angajoqqaavisa utoqqarnut unammisut ilaasa isiginnaariarpaat. Inuup anaanaa isiginnaaqataavoq. Iiuni unammisarami utoqqarlu. Assut nuannarisarpaa. Taama ulluinnarni Iiuni ilagisarami uku utoqqaat naapikkaangamik eqqarsarlutik. Taava utoqqarnut qiimmassaasoorpaluttarami. Taava assut nuannarinnguatsiaqaaq aamma taanna. Qujasarput. Johanne aamma Lars Kjølby erneri marluk unammeqataapput. Taava maannakkut sunaaffa unammilersut, tanngakuluarput unammilermata. Imaappoq nalusukuluunniit. Taamaakkaluarpoq. Kisianni imaalli oqarfigalugit, naa uuma qangalili timersortarput. Eqqarsallaqqittukuluupput. Immaqa tupalaarpoq. Unamminerallu piumassuseqartitsilluarpoq. Soorlu maannakkut immaqa utoqqarnut unammeriarmat piumassuseqarpasinnerlutik, arsarusussuseqarpasinnerlutik, unammerusussuseqarpasinnerlutik ingerlapput taamaapasipput. Peerpat. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiat Qaqqaaraliat timiminnik aalatitserusuttunik aalaakaasumik 12 missaanik ilaasortaqarput. Ukua Siarsami Niusilu. Ilaasortallu 55-init qummut ukiullit ilaasortaasinnaallutik. Meeqqanulli unamminertik pissarsiaqarnarnerarpaat. Nuanneqaat. Oqilanermeerakasiit ippisingajattarpaatigut. Aamma piumassuseqarnermik ukua meeqqat naapittakkagut. Neriuppugut tassa arlaleriarlutik naapittarumaarlutik. Arpaqattaartitseqaat uagutsinnut. Kiagitsitseqaat. Aatsaat tassa nuann. Soorunami assorunnaqaaq allaavinneq ajorput eqaluaqqat. Sukkangaartarinngamik. Taamatut naapittalernerat angajoqqaajusunut aamma qujamasutsitsivoq. Nuanneqaaq eqqartorlugu aamma Laarsilu. Soorlu angajoqqaajusut meeqqat utoqqaat kikkut tamarmik eqqorneqartarami, taamaannartumik. Aamma meeqqanut soorlu maani Kujataani avinngarusimasumiilluni unammeqattaarnerit allanut qaqutigoornerigami. Taava utoqqarnut ukua taanna pissanganeq unamminissaq taamaaginnartutullu soorlu atereerniassammassuk soorlu taamatut. Meeqqalli aamma nuannisavissorput. Utoqqarnut unammilluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Ila. Ii, kisianni massakkut niunngeqaaginnama ajunngilaq. Kingullermik niunngeqaarsuartarami eqaarsaartarpoq. Massakkut kisianni ajunngilaq niunngeqaarpiaq. Qaqqaaralialli timersornermik aalatitsisuata Kirsten Kielsenip. Tassalu. Taamaaliortarneq iluaqutissartaqarsoraa. Naligisut pillugit taamaalilluta immitsinnut ila kaammattoqatigiippugut meeqqat utoqqaassut. Nuannivippoq. Sinerissami allamiittunik aamma taamaalioqqunaraluaqaaq. Meeqqat utoqqaat susassaaqatigiinnerat tassani ila aqqutissiuunneqarsinnaammat.